Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw nga u ga, ngu na shakram ai. Karai Kasang a chyeju hta anhte dai ni kalang bai hkrum tsup prat mungga hte n-gun chyawm la na ahkying aten lu la ai Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga. Rai yang gaw, dai hpawt gaw ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hte chyawm n-gun la na matu, Yesu hte Hkristu langai sha re ai, ngu hpe rau sha n-gun la ga. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, hpa majaw ndai hpe tsun ai da nga jang e, dai ni anhte lai wa sai ahkying aten hta, Yesu gaw Karai Kasang n re ai, Hkristu she Karai Kasang re ai, Yesu hte Hkristu gaw n bung ai, nga na e, sharin achyin lai wa sai lam ni nga lai wa sai, ya dai ni du hkra dai makam hpe kam taw nga ai Hkristan ni law law nga ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta makam n shut na matu grai ahkyak ai, ndai hpe n tsun jang, ngai hka kap ai zawn nga majaw, dai ni ngai ndai hpe tsun ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a mungkan gaw chyahtum nhtoi du wa sai. Dai majaw, Satan gaw shi a aten kachyi mi sha nga sai nga hpe dum ai majaw, dai ni bungli grai galaw taw nga aten rai sai. Kamsham ai ni hpe Karai Kasang hte nhtan shai ga, Karai Kasang hte tsan mat hkra, Satan wa gaw amyu myu rai na gunglau taw aten rai sai. Dai majaw, dai ni kamsham ai Hkristan ni hpe gunglau na matu mung Satan gaw ladat grai shaw ai. Dai majaw, dai ni anhte ni Satan a gunglau ai hta n lawm u ga, dai ni ndai mungga hpe anhte ngut hkra hkam la ga. Mungga hte n-gun jaw mayu ai, matut na mung anhte masha law law na lu u ga, mungga ndai hpe law law anhte she na, Karai Kasang magam hta shang lawm ga, ngu na yawng hpe lachying ai. Chyum daw langai hpe rau sha anhte jawm hkam la ga. Luka laika daw kaba 21 kaji 8 hta e ning nga tsun ai. Shaloi shi gaw, nanhte hkalem kau ai n hkrum myit ga, sadi nga mu, kaning rai nme law, masha law law wa nye a mying hta paw pru nna, ngai gaw dai wa rai nga nngai, ahkying mung du ra ai, nga nna tsun na mara ai, shanhte a hpang hkum hkan nang mi. Karai Kasang a mungga hta san ja tsun da sai. Dai majaw, dai ni mi sha tsun, dai ni anhte a mungkan gaw hpang jahtum aten du wa sai re ai majaw, makam masham lam hta mung n di n da, bai li bai la, maru marang re makam masham ni grai law wa sai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, sadi jaw mayu ai, n-gun jaw mayu ai, anhte a makam masham gaw Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na myit mu myit hkut hkap la kamsham ai makam masham re. Dai ni hpang jahtum aten du wa shaloi, masha law law wa gaw, ngai gaw dai wa rai nga nngai, ngai gaw Yesu rai nga ai, nga nna paw pru nna da, masha law law hpe gumlau na ra ai. Dai ni hkalem ai, gunglau ai gaw n lawm u ga, anhte mungga hta sadi ra nga ai. Mi sha tsun sai, anhte a makam masham gaw asak hkrung ai Karai Kasang langai sha re ai, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi gaw masum rai timung langai sha re. Yesu Hkristu gaw anhte a hkye hkrang la Madu re ai, ngu hpe anhte kamsham ai re. Yesu hte Hkristu hpe kaga ga garan kau ai n re. Yesu hte Hkristu gaw langai sha re. Dai ni ndai Yesu hte Hkristu gaw maren sha re lam, langai sha re lam hpe kaga sara law law ni mung, dai ni sharin achyin da ai, bai shang lang da lam ni nga sai. Rai timung, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte Wunpawng myu sha ni, matut na ndai lam hpe chye lu na, hkam la lu na matu, dai ni ngai hku na matut na ndai hpe garan kaja ai re. Dai majaw, Yesu shi nan nan tsun da ai, nanhte hkalem kau ai n hkrum myit ga, sadi nga mu, sadi nga mu. Dai ni anhte kamsham ai ni hpe gunglau na matu, hkalem na matu, jahten na matu gaw, n kamsham ai ni hpe n jai ai, kamsham ai ni hpe sha jai na ra ai. Dai kamsham ai ni kaw na sha, dai ni anhte kamsham ai ni hpe bai jahten na matu, bai gunglau na matu, Satan gaw jai lang wa na ra ai. Satan jai lang ai gaw anhte n lawm na matu mung ahkyak ai zawn, anhte ni mungga hta sadi maja ra nga ai. Karai Kasang ra ai, Karai Kasang kaw na sa ai tengman ai mungga gaw, galoi masha hpe lam n shadam ai, galoi mung masha hpe dingman ai, tengman ai Karai Kasang a lam hta anhte hpe woi lakawn ai re. Matut na Yesu tsun ai gaw, kaning rai nme law, masha law law wa nye a mying hta paw pru nna, masha law law wa da Yesu a mying hta paw pru ai. Dai ni aten rai nga sai. Hpa majaw, makam masham amyu myu nga hpe gyin shalat ai gaw, dai ni magam gun ni re. Dai ni ndai magam gun ni Yesu a hpyi hpun nna, mungga hpyi hpun nna, kamsham ai ni hpe gunglau ai, jahten ai, n kaja ai lam de, ngarai de woi lakawn taw nga ai, woi sa taw nga ai magam gun ni mung dai ni law law rai nga ai. Dai majaw mi yet sha tsun ai, Yesu hte Hkristu n bung ai nga sharin achyin ai ni, gara hku sharin ai ta nga jang e, Yesu gaw masha sha re, Karai Kasang n re ai. Wudang ntsa kaw si hkam ngut nna bai hkrung rawt wa ai gaw Yesu n re, Hkristu re. Dai majaw Yesu hpe kamsham ai ni gaw ngarai de sa na, Hkristu ngu wa hpe kamsham ai ni gaw sumsing mungdan de du na, nga na sharin achyin ai. Ning nga sharin achyin ai lam hpe sep kawp tsawra ai nu wa hpunau ni, shut madat, ndai gaw makam jashut re, makam jashut re. Dai ni anhte a makam masham hpe jahten ya ai makam re dai gaw. Dai majaw dai hpe sep kawp hkum madat. Gara hku nga, gara hku sharin achyin ai kun ngu na ma, shum sa madat. Shum sa madat. Dai gaw anhte a makam masham hpe jahten ai re. Dai majaw Yesu hpe kam yang ngarai hkrat nna, Hkristu hpe kam yang she, sumsing mungdan du na, Karai Kasang a kasha rai na, nga na sharin achyin ai nga ai. Dai ni du hkra ndai makam hpe kam taw ai, kamsham ai ni law law re, law law re ai. Dai gaw, dai ni mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni, nang hte ngai hte n lawm na matu gaw, mungga hta anhte sadi maja ra nga ai. Dai gaw Yesu Hkristu gaw, shi gaw Yesu mung shi re, Hkristu mung shi re, Yesu Hkristu ngu langai sha re lam hpe, shi nan nan sakse hkam da ai nga ai, shi nan nan tsun da ai lam nga ai. Dai ni mungkan ga gaw asak naw hkrung nga ai ahkying aten, ret n si hkam shi ahkying aten hta, sape ni nan nan mung shi hpe, Yesu Hkristu ngu ai hpe, langai sha re lam hpe tsun wa sai. Rai yang matut na, dai ni ngai tsun yu gaw, Yesu Hkristu si hkam ngut nna hkrung rawt wa sai, hkrung rawt wa ai hpang na ga si, Yesu Hkristu shi nan nan, ngai gaw Yesu re ai, ngu hpe tsun ai ga si hpe, Chyum daw hpe dai ni madi madun mayu ai. Kasa laika daw kaba 9 kaji 5 hta e, shaloi shi gaw, Madu e, nang kadai rai nga n ta? nga nna san wu yang, Madu gaw, nang zingri zingrat ai Yesu rai nga nngai, ndai kaw tsun da sai. Dai aten gaw Yesu Hkristu mungkan ga kaw n nga sai, si hkam ai, hkrung rawt wa sai, hkrung rawt wa ngut ai hpang e, dai ni ndai gaw Hkristan prat kaw rai sai. Hkristan prat hta Shawlu gaw Pawlu ngu ai mying re n lu shi ai aten, Shawlu gaw Hkristan ni hpe, Yesu hpe kamsham ai ni hpe zingri ai, sat ai, nat ai aten re. Dai shani mung Damasku mare de Hkristan ni hpe zingri na matu, sat na matu shi sa wa ai re ai. Rai timung, lam kaw nhtoi hpe shi mu ai, shi a grup yin hta nhtoi hpe mu nu ai, shi galau mat ai. Rai timung, lam kaw shi Yesu Hkristu hte hkrum mat ai mabyin re ai. Shi ga de galau mat ai, dai aten hta shi san ai, Madu e, nang kadai rai nga n ta? Dai aten hta Madu gaw hpa baw tsun ai i nga jang, nang zingri zingrat nga ai Yesu rai nga ai. Rai yang e, Yesu hpe kamsham yang ngarai hkrat na, Hkristu hpe kamsham yang sumsing mungdan du na, Yesu hte Hkristu gaw kaga ga re ai, n bung ai nga jang, ndai kaw tsun ai, nang zingri zingrat ai Yesu rai nga ai, nga ai gaw kadai wa ta? Ndai gaw Yesu Hkristu n re i? Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai majaw makam masham ngu ai gaw dai ni anhte Hkristan ni hta ahkyak dik ai lam re ai hpe Satan chye ai. Dai majaw anhte a makam masham ni hpe jahten na matu, Satan gaw Chyum laika hpe jai nna sa wa na ra ai. Mungga tsun ai ni hpe jai nna sa wa na ra ai. Magam gun ni hpe jai nna dai ni Satan wa gaw Hkristan ni hpe gunglau na ra ai. Dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam, anhte a ahkying aten grai sadi maja ra ahkying aten rai sai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu, tsun mayu, shadum jahprang mayu ai gaw, Yesu hte Hkristu ngu ai gaw langai sha re, kaga ga n re ai. Dai ni anhte kamsham ai gaw Yesu Hkristu re. Hkristu hpe sha kam na, Yesu hpe n kam ai, dai hku n re. Yesu hte Hkristu gaw langai sha re ai, dai hpe anhte kam ai re. Myit sha tsun ai, Yesu hpe kam yang ngarai sa na, Hkristu hpe kam yang she sumsing mungdan du na nga na, sharin achyin ai, dan nga na kam ai ni gaw, Yesu hpe n kam ai, Hkristu hpe sha kam ai nga ni gaw, ngarai sa na ni nan rai sai, dai ni gaw kaga n nga sai. Dai majaw tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni kamsham ai Hkristan hpunau ni, yawng hpe tsawra myit hte n-gun jaw mayu ai. Dai ni Yesu hte Hkristu gaw kaga ga n re ai. Dai ni Chyum laika hta kasa laika gaw kasa Pawlu nan shi nan nan e sakse hkam da sai. Dai gaw Yesu Hkristu shi nan nan mung ngai gaw Yesu re ai lam hpe tsun wa sai. Dai aten hta Yesu wa shi Yesu n re ai nga jang, shi gaw Hkristu sha nga tsun na rai nga. Rai timung, nang gaw Yesu re ai, nga na tsun da ai. Ndai gaw, wudang ntsa hta Yesu Hkristu si hkam ngut nna hkrung rawt wa hpang e, Hkristan prat hta byin ai mabyin re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, masha ni gara hku ma shapau shapau, masha ni gara hku ma tsun tsun, dai ni anhte a makam n jahten kau ga. Anhte a makam gaw Yesu Hkristu ngu langai sha re ai, kaga ga n re ai. Yesu Hkristu hpe anhte kamsham ai. Hkristu hpe sha kam na, Yesu hpe n kam ai ma n re ai. Yesu Hkristu ngu ai langai sha hpe anhte ni kam ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte mungkan gaw hpang jahtum aten du wa sai, Satan bungli grai galaw taw sai, kamsham ai ni hpe lam shadam kau na matu, kamsham ai ni hpe jahten na matu, Satan wa grai shajin taw nga sai. Dan re gaw anhte n lawm mat na matu, dai ni anhte na asak hkrun lam, tengman ai mungga hpe galoi mung hkam la let, dai tengman ai mungga hta anhte matut nna, ngang ngang tsap nna asak hkrung na matu ra nga sai. Dai ni anhte magam gun ni mung sadi ra ai. Dai ni anhte magam gun ni shut jang, hpung masha ni yawng hkra hte a asak hkrun lam n re de du wa chye ai. Dai majaw anhte magam gun ni mung grai sadi ra ai. Nang tsun ai mungga, nang hkaw ai mungga, nang sharin ai mungga, Karai Kasang kaw na sa ai mungga rai u ga. Karai Kasang kaw na sa ai mungga gaw, kadai hpe ma sharin, kadai hpe ma tsun tsun, gara kaw ma tsun tsun, galoi n shut ai, lam n dam ai. Karai Kasang a mungga gaw myit n su ai ni hpe pyi naw gaw, myit su shangun wa ai mungga re. Lam dam taw ni hpe lam shading ya ai Karai Kasang a mungga re. Lam ding taw ni hpe pyi naw gaw, lam shadam kau ya lu ai nga kaw na gaw, Yesu a Karai Kasang kaw na sa ai mungga n rai sai. Dai gaw mungga jashut rai nga ai, ngu na dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni hpe shadum jahprang de n-gun jaw mayu ai. Dai majaw dai ni anhte hpe mungga hta tsun da sai hte maren, anhte langai hprai gaw hkalem kau ai de n du u ga, sadi nga ga. Dai ni, dan re sharin achyin ai ni na hpang de mung anhte n hkan ga, anhte hkan jang, anhte na asak hkrun lam hkrat sum mat na ra ai. Ndai gaw langai sha naw re ai, matut na makam jashut law law naw pru wa na ra ai, makam jashut law law naw nga wa na ra ai. Dai aten hta rai timung, anhte a makam masham hpe anhte n jahten kau ga. Dai ni anhte a makam masham galoi mung kri dung ai, ngang grin ai makam rai ra ai, tengman ai makam rai ra ai. Dai ni tengman ai makam gaw Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang la Madu hpe hkap la kamsham nna, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi gaw masum rai timung, langai sha re ai Karai Kasang hpe anhte kamsham ai re. Ndai gaw Karai Kasang a mungga hta tsun da ai tengman ai makam masham rai nga ai. Dai majaw, anhte a makam hpe n yit kau ga, n jahten kau ga, tengman ai makam masham hta ngang ngang asak hkrung nga ga. Dai majaw, Yesu hte Hkristu ngu ai gaw kaga ga n re ai, langai sha re. Yesu gaw, Yesu hpe kam jang ngarai sa na, Hkristu hpe kam jang she sumsing mungdan du na ngu ai sharin achyin ai makam gaw makam jashut re ai, n mai hkap la ai makam re, ngu na ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni hpe tsawra myit hte mungga n daram mi garan kajan let n-gun jaw dat ai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, matut na mungga ndai masha law law hkam la na la let, tengman ai mungga makam masham lam hta matut na ngang grin tsap lu u ga, matut na anhte she ai hte rau Karai Kasang a magam sasana lam hta anhte matut na shang lawm ga ngu na yawng hpe lajin dat ai, yawng hpe grai chyeju kaba sai.